Күн да оҕолор үтүө күнүнэн! СССР Россия Федерациятын уонна Саха сирин народнай художнига, Россия Федерациятын ойуулуур-дьүһүннүүр академиятын дьиҥнээх чилиэнэ, академик Афанасий Николаевич Осипов галереятыттан искусство кэрэ эйгэтигэр биэриибитин салгыыбыт. 1986 сыллардаахтан саҕалаан 1997 сылга диэри Афанасий Николаевич Осипов Өймөкөөн оройуонун Уус Ньара бөһүөлэгин таһынааҕы баар хайалар очуостарыгар үлэлээбитэ. Уус Ньара бөһүөлэгиттэн 2 километр үрдүгүнэн сытар Неликан очуостара бааллар. Бу Неликан очуостарыгар тахсыан баҕалаах киһи 10 километр дабайыахтаах. Афанасий Николаевич бу очуостарыга ыарахан ыйааһыннаах рюкзактаах, этюдниктаах, хаста да тахсан үлэлээбитэ уонна уонтан ордук күн хоммута. Неликан очуостара Уус Нера хайаларын субу баардыы чаҕылхайдык көрдөрөллөрө. Ол тылым буолуо, күн-дьыл көстүүтүттэн, сырдык хараҥа дьиримнээн килбэйэн түһүүтүттэн, хайалар хамсыыларыттан хас биирдии хайа дьиримнээн араас кустук өҥүнэн ойууланар. Ол иһин биир хайа очуоһун Афанасий Николаевич хас да төгүл ойуулуон сөп. Ус Нераҕа сылдьан ойуулаабыт хартыыналарыттан биир ураты харахха хатанар хартыына баар. Хартыына аата Нелькан очуостарыттан Күнү көрсүү. Бу хартыына туһунан Афанасий Осипов бэйэтэ маннык кэпсиир. Бэс ыйын күнүгэр 1997 сыллаахха мин сарсыарда уон чааска эмискэ күн диэки көрдүм уонна олуһун диэн соһуйдум. Күн тула араас кустук өҥүнэн дьиримниир биһилэхтээх, биһилэх да биһилэх көстөр этэ. Бу дьикти айылҕа көстүүтүн мин хаһан да харахтаан көрө илигим. Бу кыл мүччү түгэни тутаары эмискэ мин ыраас холустабын ыламмын дьэ ойуулаан бардым. Бу хартыына миэхэ олус үчүгэйдик киирбитэ, сүрэхпэр, дууһабар ыллаабыта. Онтон 14 сыл буолан баран, маҥнайгы хартыынатын матыыбыгар сиэттэрэн Афанасий Осипов иккис хартыынатын ойуулуур. Бу хартыына аата Индигир хайаларын үрдүнэн сааскы күн сыдьаайыта. Бу хартыынаны Афанасий Осипов 2011 сыллаахха суруйар. Хартыынаҕа биһиги күн араас өҥүнэн дьиримнээн тахсан иһэрин көрөбүт. Аллара Нелькан очуостара халлаан күөх өҥүнэн дьиримнииллэр. Хартыына олус кырасыабай, олус эриэккэс өҥүнэн ойууламмыт. Бу хартыына галерея постояннай экспозициятыгар баар. Күндү оҕолор, эһиэхэ анаан Афанасий Осипов биир ураты хартыынатын туһунан кэпсээтибит. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.